Sarsarita ni Lola Angela. Bueno, Bing, agulima kan agtal na kayon, tairugi tayon ti sarsarita tayo anapauluan. Ti ari kan ti agpalpalama alakay. Adda idi pagarian alakayen ti mangiturturay. Iso ni Ari Conrad. Kayat nan ti aginana. Ngem awantal ken na amang sublat iti trono na. Kayat nangamin at isumaruno nga agbalin nga ari ket kasken kuana nga addaan panagayat kadagiti tattao. Marigatan daytoy nga agsapol iti kas iti kalidad na. Imbaon na dagiti pasurot na. Amangi waragawag akasapulan na ti sumukat ken kuana kas ari. Imbilin na nga uray iti kaadaywanan a lugar iti nasao a pagarian. Ket danunen da tapno ipakaamuda ti bilin na. Naamuan daytoy ni Lupita ti paralaba ti ari. Ket Leroy, anak ko. Nakaturog ka man. Anya ko matikat yung aramidag ngay nanang. Nagaw idag anasapay ta. Tada na pintas ada magmanipod di ta pagaryan. Anya mananday ta akalukwan. Agbirbirok ni Ari Conrad iti sumukat ken kuana nga ari. Anya? Sikat ti rumbang nga agbalin nga ari. Isu nga ingka agpalista. Nabayagan ngay nururay ko day tagundaway nanang. Bumak ng tan. Amok, idi pailaeng amokon nga agbalin ka nga ari. Matungpal day taitan, anak ko. Papanak man na nagkalap, nanang. Aganad ka malek Kat sapay kuma, taado ti makalapam ita arabe Mamata ka kasta ti mapasamak, nanang. Masapa ak tumot amapan mangila ko iti makalapam. Uwan, nanang. Kat gumatang kan tumatan iti agas mo. Diyak ngamin kahit nagsakit ka. Ay na, bakit akon, anak ko? Saan amaliklikan ti agsakit? No dumteng ti panaglakay kan panagbakit ti may sa tao. Nanang? Kas kumakan ni Ari Conrad. Damag ko kat nakapsutan. Ay, ti saludsod ita. No asino ti pangipatawidan na iti trono na. Idinto taawan mo't ti kabagyan na apangitalkan na. Leroy, agriing ka. Apay ka di aya. Turog ka la, turog. Awan ba't ti aramidag? Di maturog ak ngagmalmalam. Kasano nga agbalin ka nga ari no kasta ka man? Ay ninanangan aya. Ti are, pagserserbian dalaang. Saan na masapol nga agring nga masapa? Uwan, ngamnas kan aruamong ti bagim anasapa nga agriing. Kaya di dyan trabaho yun. Namang ano, adagur-uray alalaban nyo dyan. Bayan pa maturog. Naimbag abigat mo, Ari Conrad. Kastamat kan ka, Lupita. Umay ko alaan dagiti lalabaak. Angam, adda ko makayat ko adamagan, napatag nga are. Anya na ita? Nadabag ko nga menjay iwarwaragawag dagiti babaon ninyo. Maipapan iti kayatyo asumukat nga are. Adda ka di kayat mo ang malawlawagan, Lupita? Kwa, mapili nga ta ni Leroy nga anak ko nga agbalin nga are, Ari Conrad. Apay kit dinasaan. Kunakon kat, idi pailang, agparparik na kanya kon nga agbalin nga are ti anak ko. Adda ka di naan-anay, apanang ipatag ti anak mo iti sabali a tao. Ha? Ay, Ti panagbalin nga ari, nadagsen a responsibilidad. Kat kang runaan a kwalifikasyon na kayat ko iti sumukat kanya.
Daytay amuna nga ipateg. Dagiti adda iti babaen na. Malay ka anak. Nalakok amin dagiti lamos anak kalapam. Nasayat mo't no kasta, nanang. Ay basa man kit di da ito'y napidot ko awaragawag manipod iti aray. Ni, anya da ito eh. Basa tadyak unay makita. Ni, agbirbirok ti ari iti sumukat ken kuana iti trono. Ay, isugayam tay mangmangag ko apag sarsaritaan dagiti tattao iti palengke. Ado ka no ti mayat ngagbalin nga aray. Anya nga tano padasok met. Ay, sika man, anak. Kahit ko atulungan dagiti marigrigat. Dayta ti tarigagay kong aramidan, nanang. Adayo unay tayan ti pagarian, anak ko. Magmagna ka iti pito nga aldaw, tapno makadaanon ka ichay. Kabaglak nga aramidan dayta, nanang. Rugya kon ti magmagna inton bigat. Sige, isaganak nga ron mo't tay balon mo. Naskanasan ka amabisinan, kabayatan ti panagdalyasat mo, anak ko. Unay kalakit din, Leroy. Panawan ka amat maturog. Sangputan ka pailaang amat maturog. Ninanangin aya. Siyak pailaang mo ti agluto ti kanam no sumangputak. Amo mo't anabambanogak. Adag tuk-tuk-tuk. Ingkalukatan. Da kayo ka din, dagiti daak. Ay, uunay kalakit din aya. Kasano ka ngagbalin nga aray no nagsadot ka mat? Ay. Palimos. Kasyandak. Nay. Limusandak. Ay, Leroy! Ada kwartam dita! Ikantaman da ito'y agpalpala maalakay! Pangala ko may ti kwartak ngay. Kinurad da. Jaket ngay kan dagiti agpalpalama. Tapanawin yung kaidain. Pasensya kan, amalakay. Awan kwartame. Jay sa bali abalay kan nga agpalama. Daytoy ti balon mo, anak ko. Umdas mo't siguro daytan. Aging ka makadaanon ka iti palasyo. Uwan, nanang. Umanayon da ito eh. Ano sam, parang si katipilyan ti ari asumukat kan kuan Sapay la kumangarot ta mapiliak, nanang. Nga oray no marigrigat talaan. No at dadamagan na kan ka, naskan nga ismarte ka laang asumumbat. Saan ka madanagan? Ikarkararag ko ti panagbaligim, anak ko. Sa di naman ayat ipapanam, Leroy. Mapaanak iti andag iti babarkadak ananang. Kasanong agbalin ka nga are? No day tala makibarbarkada ti aramidam. Di kayo mauawatan. No dak dito balag, agriri kayo. No rumuarak, agriri kayo lata. Maamwan amin ti ari dagitang aramidam. Ado dagiti inwaras na babaunan na. Nanang. Tinsamot agpalpalama. Isutyad da itirwar. Nay, nakaigdamot agpaiso di tarwar. Ay, nakapsot siguro una yun. Papanawak man. Makapadurman tila nga na. Hoy! Sika alakay! Pumanaw ka! Pumanaw ka, kunak! Kasyandak kuma. Pumanaw Tapakanan ka! Ay na, Leroy! Uston! Di mo kugtaraan! Ikarkarigatan ang tito Makdar! Nagado tita ti pagpalamaan na. Dito ipaibalay, Mike. Pumanaw kan! At ayaw mo itong tinapagnak. Manipod dito ayan ko. Matanawaga kong tipagarian. Kaya tasawon day ta. Makadano na kung ijay ti mabiit. Kasyandak kuma. Ni, lakay dito nakaid da itigit ti kalsada. Inak tulungan. Apay nga da kayo dito igit ti kalsada ngagmaymay sa. Saka mo no sa dino ti papanag. Manon nga o daw nga pagnapagnaak. Nawan mat ti pagpatulungak. Adto'y ti danom.
Tinasayaat, uminom kayo pa'y. Agyaman akbarok. Oh. Mabisinak, barok. At dabalon ko amakan ditoy. Itod ko langan kada kayo. Sa dino ka di papanam. Mapanak iti palasyo ti Ari. Agbirbirok ngamin ti mang sukat kan kuha na iti trono. Barang numapilinak. Adayo pa iti pagarian, barok. Mabisinan ka, no ited mo kanyak da ito'y balon mo. Sanda kapag danagan, amalakay. Napigpig sa akngam kada kayo. Agyaman akunay kan ka, barok. Huwag kaya mamalakay. Sigurado ang alamin no malam. Isong ay batik langan kada kayo da ito'y kagay ko. Tapno saan kayo ang malamiisan. Naimbag ka unay, barok. Kat sapay lakuma. Tas sikati mapili ti Ari amang sukat kan kuana. Adun tinagturong di tapagarian ang nakasarita ti Ari asumukat ken kuana. Mabalin ko siguro ti mapanin nanang. Tapno makasaritak mo ti aray. Ingkan amang ano sa bali pa iti mapilin Kanya nga dati damagan na kanya. Amok analaing ka anak ko. Kabailam asong batan dagiti saludsod ti Ari. Sigurado na ita. Isungag talag kayo kanyak, nanang. Agtugaw ka, Leroy. Amuyo tinagan ko, Apo Ari. Asino kumati sana makamam mo iti puridak ti paralaba dito'y pagarayan. Kaya't ko tagbalin nga, Ari. Kabailam ka di ti agbalin nga Ari. Paikit din asahan, Apo Ari. Adda ka di panang ipatag mo kadagiti marigirigat, kan kadagiti agkasapula na tao. Ha? Di kayat kung agbalin nga Ari, dayjay amuna nga ipatag ti pada na tao. Diya kayat nga agbalin nga Ari, dayjay agtarigagay laeng iti kinabaknang. Ne, anya ti kayo asawan, Apo Ari. Lading hitag, ngam saan ka akwalipikado nga agbalin nga Ari. Apo Ari, apay asahan? Gaputa di mo kinaasyan jag palpalamalakay, ang nagsubli-subli ije balayo. Anya ko mo ti pakainaigan ti lakay, iti panagbalin ko nga Ari. Gaputa siya, jag palpalamalakay. Anya? Mabalin mo ti agawit, Leroy. Saan asika ti birbiru kag asumukat kanya? Nakadanan akmot langan dito palasyo ti Ari. Unayin ang nagdakkel gayam ti palasyo na. Sumreg ako ni ti dakkel gate. Sana rumbang agatrasak. Adayo ti dinalyasat ko tapno makadano naklang dito pagarian ti Ari. Napili mag-unay day tang Ari. Ah. Oy, sika, papanam. Kasaritak ti Ari. Kahit kumot apadasan ti agpresentar nga Ari kan kuana. Sa anak to pi napili. Sikan tugit din, anak nger-nger. Padasik lang mat Nagpigsa ket ti pakinakam mo. Umunag ka, Malik. Amuyo tinagan ko. Asino kumati sana makamam mo iti sumarunong agbalin nga Ari? Anya? Siyak, jagbal palamalakay, ang nakita mi jay igit ti dalan. Katkaskan ka ti sapsapulag nga agbalin nga Ari. At daan puso para kadagiti marigrigat at tao. Patsa ka makapagserbi ka kadagiti tao. Iso nga italag ko kan ti pagarian. Nagbalin nga Ari ni Malik, ket ado at tao ti maragsakan iti dayta. Nakita ni Ari Conrad ken ni Malik ti kinaanos na kadagiti tattao.
Inturayan nga rod ni Ari Malik ti Pagarian, kat ad-addapay anapaduras na daytoy. Ad-addan anaragsak dagiti amin nga agindag iti Pagarian. Bueno, Bing, ditan tinaggibusan ti sarsarita tayo nga insurat ni Elena Nudo iti direksyon Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramidan nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, amakatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipin na sinsya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga oras yo amin.